channel, kembali lagi di channel aku, dan hari ini aku bakal buat fishy dare. So kalau kalian mau tahu gimana videonya, start deh. So ini udah aku taruh dare-nya. Kita mulai. Eksperimen squishy. Ada XP itu XPD eksperimen. So ya, eksperimen squishy aku bakal pakai ini. Kalau kita lanjut ke dare-nya nih. Lalu kita lanjut ke dare kedua. Lempar squishy. So lempar squishy ke halaman. Aku bakal lempar squishy. Lempar squishy ini karena ini ditulis gini, nanti takutnya dibilang curang deh pakai sini. Aku bakal buka pakai sini. Di sana. Oke. Sampai 10 detik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udah aku bakal. Tahu kotor nggak ya? Oh my god, nggak terlalu kotor juga sih. Ini dia, belakangnya. Oh, lanjut next dare. Oh my god, gunting squishy. So aku bakal gunting squishy. Bakal gunting ini karena ini udah jelek, dan ya gunting aja deh.
bubble-nya. Oh my god. So next there. Injak squishy sampai 10 detik. Aduh. Aduh. 10 detik. Oke, sampai. Kalau udah squishy aku bakal injak ini. Samblet. Kayak injak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Lanjut next there. Ini yang terakhir. Ini. Gigit squishy sampai 10 detik. Oke, kalau gigit squishy aku bakal gigit ini, tapi ini aku bakal buka packaging nanti dibilang curang.